Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Такъаббалаллаху минна ва минкум салихьал аӀмал. Ас декъал до-кх вай къам хӀокху сийлахьчу, сийлахьчу дезачу гӀурбан денца. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала вай гӀурбанаш, вай мел йина хилла дика Ӏамал къобалйойла. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза хилла волчу некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна бакъдерг бакъ долуш гайтина, цунна тӀаьхьадазар лойла, тилар тилар долуш гайтина, цунах гена довлар лойла. Ас АллахӀе доьху-кх Цо вай къам а, иштта ша мел волчу бусулба нехан а барт цхьаъ бар. АллахӀ Дала ша реза хилла волчу некъа тӀехь ирсе дахар лойла вайна. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана вай деношкахь гуттара а халонехь, баланехь бохкуш болу набахтанаш чохь вай бусулба вежарий, бусулба йижарий уьш а чӀагӀбина маьрша а бохийла. Иштта хӀокху дуьненан маьӀӀанашкахь халонехь бохкуш болу бусулба нах, къаьстина ГӀаззехь, Палестинехь, уьш а оцу баланах, оцу зуламах хьалхара бахар доьху вай АллахӀе. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала и зуламхой, бусулба нехан мостагӀий, и жуьгтий, царна гӀо мел деш верг хӀаллаквина дӀаваккхийла, АллахӀ Дала бекхам бойла царна. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.